A man jump in Flat Bridge, Jamaica, and disappear. No beef, no bravery, bravery. Claudia, go on, yuh know. Jeez. Wait, a wah gwaan? Bloodclaat. A weh dem deh? No? No, di man dem nuh come up, charge. Wait, what's going on in here, fam? Mayday, mayday. Mayday. Yo. Where are they? God damn it, man. Where are they? Fam, I see di dog a bark, yuh know. Yeah, mi a jump up and see wah gwaan. Where are they? Yeah, mi a look. Yo, come jump up and look fi dem. Quick. For fuck's sakes, mate. Where are they? Yo, forward up yah so. Look over yah so. Come look under di bridge yah so. Where are they? Oh my gosh, the mermaid has grabbed them, people. Yo, weh di man dem deh? Oh my gosh, mate. Yo, oh my gosh, mate. Yo, wah dat deh so? Mermaid has grabbed them. Yo, wah dat deh so? For a quick sex session. Rest in peace to the people. Oh my gosh. We're at Flat Bridge. We're at Flat Bridge, Jamaica, people. They have just jumped off and they have not come up. Oh my gosh, man. No, no, big and serious. Weh dem deh now?